Bienvenidos una vez más a esto que es la música de tu vida. El día de hoy vamos a hablar sobre una de las bandas sonoras más emblemáticas e importantes en la historia del cine. Así es que no se despegue. ¡Comenzamos! Mi nombre es Sergio Cerón, el Tatatú, y como les dije en la introducción de este programa, el día de hoy vamos a hablar sobre Grease, una de las películas musicales más importantes en la historia del cine. Pero Grease originalmente no era una canción, era una obra de teatro musical que se presentaba en Broadway por ahí de los años de 1960. Pero para 1978 se hizo una película, que en Estados Unidos se llamó Grease, también en España, Argentina, Perú y Uruguay. En Chile y en Colombia se llamó Grease Brillantina. Y en el resto de América Latina, incluyendo México, se llamó Vaselina. La película está ambientada en los años de 1950 y fue dirigida por Randall Kleiser. Y por si no lo sabían, fue protagonizada por John Travolta y Olivia Newton-John. La película, como ya lo mencioné, está basada en la obra de Jim Jacobs y Warren Casey. Pues bueno, vámonos con el bonus track de este programa, a ver si adivinan cuál es. Si no lo adivinaron, ya lo saben, quédense hasta el final y allá les voy a decir de qué tema se trata. Mientras tanto, vámonos con el tema número 1 de este playlist de Vaselina aquí en la música de tu vida. Este es el tema más conocido de Summer Nights, escrita por Jim Jacobs y Warren Casey para el musical de Grease. La versión más conocida de Summer Nights, escrita por Jim Jacobs y Warren Casey para el musical de Grease, es la que grabaron los actores John Travolta y Olivia Newton-John para la adaptación cinematográfica del musical de 1978. Fue publicado como cuarto sencillo del álbum de la banda sonora en agosto de ese mismo año, convirtiéndose en un éxito mundial. La banda sonora se estrenó el 14 de abril de 1978, 2 meses antes del estreno de la película. En la portada se veían retratados a las dos estrellas de la película, John Travolta y Olivia Newton-John, aunque solo interpretan 7 de las 24 pistas que integraban el disco. Pues bueno, ese fue el primer tema. Vámonos con el segundo tema de este playlist de Vaselina o Grease, aquí en la música de tu vida. La amistad que un día empezó. México no se podía quedar atrás. Recuerden que México durante mucho tiempo fue una gran plataforma para artistas iberoamericanos. Y Julissa hizo una adaptación de este film, pero con adolescentes o niños. La contraparte del tema de Summer Nights fue Noches de Verano, interpretada por Benny y Sasha, que era el equivalente de Travolta y Olivia Newton-John, respectivamente. El tema se grabó para el disco número 5 del grupo, que salió a la venta en 1985. Timbiriche específicamente, pero originalmente el tema se adaptó para la obra musical de teatro Vaselina, que en 1984 protagonizaron Benny, Sasha, Mariana, Alex, Paulina, Diego y Eric, integrantes del grupo Timbiriche. Ya antes se había montado la obra con Julissa y Benny barra papá, pero la gran diferencia es que esta versión era integrada por artistas infantiles, lo que generó muchísima audiencia entre el público infantil y obviamente los papás, que eran los que llevaban a los niños a la obra. Pues bueno, vámonos con el tercer tema de este playlist de Vaselina o Grease, aquí en la música de tu vida. Grease Lightning es una canción del musical Grease de 1972, que también fue adaptada a la película de 1978, en donde también John Travolta era la voz principal. Alcanzó el puesto número 47 en el Billboard Hot 100 en 1978. Dentro de la película, este tema se desarrolla con un bailecito bastante ridículo y frívolo para mi gusto, pero que para la época fue bastante pegajoso. En la escena aparecen los T-Birds, que era la pandilla o la banda de la escuela en donde se desarrolla el musical, tratando de reparar un automóvil y fantasean con las mejoras que le pueden hacer, convirtiendo a la escena en una de las más aspiracionales de toda la película. Seguramente los estoy haciendo recordar una gran época en la historia del cine, y no nada más en la historia del cine, también en la historia de la música. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de Grease Vaselina, aquí en la música de tu vida.
Timbiriche obviamente no se podía quedar atrás. Ellos también querían hacer su propio ridículo y sacaron el tema de Rayo Rebelde, adaptación del tema original para la también adaptación de la obra musical de Vaselina, en donde por cierto también participaron un buen número de artistas infantiles, ya con cierta trayectoria, y otros que apenas empezaban sus carreras, como por ejemplo estaban Eduardo Capetillo, que ya había sacado un disco y que por si no lo sabían es hijo del actor y torero Manuel Capetillo. También estaban Luis Enrique Guzmán, que es hijo de Silvia Pinal y Enrique Guzmán, y hermano de Alejandra Guzmán. El que también audicionó pero no quedó dentro del elenco en esa primera ocasión fue Alex Ibarra, hermano de Benny, quien ya había hecho obras de teatro y había participado en el programa de Plaza Sésamo en 1983. Otros artistas infantiles fueron Uzi Velasco, que ya era figura del espectáculo, Lolita Cortés, que ya tenía experiencia en teatro, Stephanie Salas, que es hija de Silvia Pasquel, Héctor Suárez Gómez, que es hijo del actor Héctor Suárez, y Claudia Yvet, que ya había trabajado en programas como Hogar Dulce Hogar y Odisea Burbujas, interpretando a Mimoso Ratón y en Chiquilladas también. Sin duda, Vaselina fue una gran cantera para artistas infantiles. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de Gris y Vaselina, aquí en la música de tu vida. Those Magic Changes es interpretada por Shananette, pero en la película se hacen llamar Johnny Casino y los Gamblers. Dentro de la película, este tema no es parte trascendental, es decir, solo se escucha de fondo durante un baile escolar, que se acostumbran mucho en Estados Unidos. Por cierto, la escena en donde aparece este tema fue rodada durante un verano en el Huntington Park High School, el instituto que dio vida a Ridley High School. Como fue en el verano, no se daban clases, el gimnasio no tenía aire acondicionado y las puertas debían estar cerradas para impedir que entrara la luz. Así que el edificio se convirtió en un verdadero invernadero. De hecho, hubo que sacar a muchos extras desmayados del calor durante el rodaje de la escena. Pues bueno, ahí les dejo esa como anécdota por si no se la sabían. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de Gris y Vaselina aquí en la música de tu vida. La contraparte de Timbiriche se llamó Amor Primero, que desde mi punto de vista fue el éxito más importante de esta obra musical. Rápidamente se posicionó en el gusto del público preadolescente, que en aquella época era bastante inocente, y obviamente quedó cautivado con este tema bastante fresa. Para completar el reparto de la obra, también se hicieron varios castings en diferentes escuelas, de donde salieron Angélica Rubalcaba, José Antonio Noriega, mejor conocido como el Tato Noriega, que después se volvió futbolista, Cecilia Tijerina, Thalía y Edith Márquez, entre muchos niños de 10 a 14 años que participaron en la obra. Pues bueno, vámonos con el siguiente tema de este playlist de Vaselina y Gris aquí en la música de tu vida. We Go Together sirvió para el cierre de la película, en donde todos los actores participan y al final Danny y Cindy, Travolta y Newton, se van volando. Sí, literalmente se van volando en un automóvil convertible para dar paso a los créditos. La escena se rodó en gran parte en una feria ambulante, pero al director se le ocurrió que se necesitaban filmar algunos primeros planos adicionales. Pero cuando tomó esta decisión, la feria ya se había ido. Así que tuvieron que construir un decorado en réplica con todos los juegos. La película fue bastante criticada en su momento por su frivolidad y sus diálogos que en ocasiones rayaban en lo absurdo. Sin embargo, al pasar del tiempo se convirtió en una película y en un soundtrack de culto. Fueron seleccionados para su conservación en el Registro Nacional de Películas por la Biblioteca del Congreso de los Estados Unidos, al ser considerado un film cultural, histórico y estéticamente significativo. Échense ese trompo al muñe. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de Gris y Vaselina aquí en la música de tu vida. La parte timbirichesca de este tema es Iremos Juntos, exactamente con la misma función de We Go Together, es decir, sirvió para cerrar la obra. Y aunque tuvo diferentes puestas en escena con diferentes elencos, esta versión de 1984 fue la más importante y ayudó a consolidar a Timbiriche, que ya de por sí era bastante famoso. El musical dejó una honda huella en toda una generación. Algunos lograron superarlo y muchos otros aún saltan de sus sillas al escuchar alguno de los temas que integran el disco. Pero bueno, ya con eso terminamos, vámonos con el bonus track, a ver si ahora sí adivinan cuál es.
Es correcto, y continuando con la onda vaselinesca, Julissa crea un grupo posterior a Timbiriche que nombró la onda vaselina, después de hacer un ejercicio de creatividad bastante arduo. Uno de los primeros temas importantes fue Qué triste es el primer adiós, que es un cover grabado originalmente por Neil Sedaka en 1962 y coescrito por Sedaka y Howard Greenfield. El tema originalmente se llamaba Breaking Up is Hard to Do y la onda vaselina se encargó de grabarla en 1989. El tema estaba acompañado por un video musical bastante ridículo en donde se veían a los integrantes del grupo de alrededor de 10 u 12 años llorando por la pena de perder el primer amor. Luego no quieren que salgan embarazados a temprana edad. Pero bueno, en fin, ahí se los dejo a su consideración como siempre. Yo con esto me despido, no sin antes recordarles, activen la campanita, suscríbanse, compartan, ayúdenme a hacer de este esfuerzo de recuperar la música viral. Un abrazo de su amigo el Tatatú, adiós.